Мен Түркістан милли чистотлар байрағы астында ант іштім. Шу антты бүгінге қадар тұрғын болып келдім. Түрк халқы батыр халық. Түрк халқы артында ер халық. Түркістан үшін өлу, Түркістан үшін жан беру бәрімізге бір мақсат, бір мұқаддас уәжиба болды. Оны ұмытпау керек. Түрк халқы батыр халық. Түрк халқы артында ер халық. Мен таяқ жегенде біздің түріктің баласы алдырып жүрген дұшпанға ауызының анасы. Бұл нақыл сөзді ұмытпауымыз керек.